Hello. Say hello. Hello. We will send that to Rexy. Dahil tayo, kung may load kaya ito, niloloadan to, di ba? We're gonna send an email to Kuya Rex. Hello. Hello, ayun po. Tingin ka doon, no? Tingin ko. Dadalik ka doon. Ayun, no? Hello ka. Ay, Bea, takuha niya. Hello. Hello. Bakit ka ka na? Hello. Hello. Ulit. Hello, Bea. Tapat mo sa kanya. Hello. Tingin ka kay Bea. Hello. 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 Ta-da!